Mahal na Ama sa Langit, lumalapit ako sa iyo, nang may kabab ang loob, at humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aking mga nagawang kasalanan, sa iyo at sa aking kapwa. Panginoon, hindi ako perpekto, at marami akong mga pagkukulang araw-araw sa aking buhay. Subalit, nariyan pa rin kayo, at walang sawang gumagabay sa akin. Panginoon, maraming salamat sa iyong awa at biyaya. Maraming salamat sa aking kalusugan, sa aking pamilya, sa aking mga kaibigan, sa aking tirahan, sa pagkain sa aking mesa, at sa lahat ng mayroon ako. Panginoon, higit pa sa sapat ang ginawa mo. Mahal na Panginoon, idinadalangin ko din lahat ng aming tagapakinig, viewers, followers, subscribers, at lahat ng tumatangkilik sa BicolNet TV na sana'y makamtan nila ang lahat ng biyayang iyong kaloob, at maliwanagan sa mga impormasyong kanilang matatanggap, at masuri kung ano ang tunay na totoo. Panginoon, pinasasalamatan ka namin, sa kaloob ng media, na maabot ang malalayong lugar, ng mundo, na may mga mensahe ng pag-asa, at buhay. Nagpapasalamat kami sa iyo, para sa mga nagsasapanganib ng kanilang seguridad, at maging ang kanilang buhay, upang ilantad ang kawalang katarungan, at magdala ng balita ng pag-asa. Naway magsikap silang maging tagapagdala, ng mabuting balita, upang malaman ng lahat ng tao, ang masaganang buhay, kung saan tayo nilikha, at higit na kahangahangang tinubos ni Hesukristo. Inaalay namin, ang aming panalangin, sa iyong pangalan, sa kapangyarihan ng banal na Espiritu, para sa ikaluluwalhati ng Ama. Amen. Kong Joey Tudikan albay, sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman, sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa sato. Salamat Kong Joey sa pagpadaba. Kong Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtataba. Joey! Si Kong Joey Salceda. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maging iba. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kang albay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa tunta kalbay, progreso ang dara, tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas palad sa pagtabang maasahan ta, pagpuswag kang albay, tabangan ta, tabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kang albay, sabayan ta. Are you looking for LTO renewal assistance? Come to RJB Insurance Services. We offer CTPL insurance for motorcycle, tricycle, private car, jeep, truck. We also offer comprehensive insurance, life insurance, fire insurance, bonds, travel insurance, marine insurance, and personal accident insurance. RJB Insurance Services is located at 2nd floor, Angshang Building, Magallanes Street, Orosite, Legazpi City. Ligao Office, EAS 3 Building, Maharlika Highway, Barangay Santa Cruz, Ligao City. For more information, contact 0951-6692-219 or 0917-1638874. RJP Insurance Services is owned and managed by Kuya Rich Bernal. RJB Insurance Services. Servisyong sigurado, siguradong protektado. Wow! Kaiba, katabang, kasurog, asin panalmingan. Estasyong may tuyong makapagpabago, makatao, asin mairepresenta ang kada individual sa kabikulan. Lihitimong mga impormasyon na aga pa sana,
dapat ng maaraman, dapat ng ganantabayanan, respetado, mapagkakatiwalaan asin subok na. Bicolnet TV, may panenintugan, daing tigkakampihan paduman sa progresibong Kabikulan. Sa dilim ng kahapon, usbong ng liwanag sa atin ngayon, istasyong magmumulat sa Bicolano, magbibigay pag-asa sa ating puso. Sa Bicolnet TV, hatid ay serbisyo, balitang puro-puro at ora mismo. Marami nang natulungan, marami nang napagsilbihan, maghahatid ng karunungan, maghahatid ng katotohanan. Dito lang yan sa Bicolnet TV. Bicolnet TV. Kaiba, katabang, Kasurog. asin panalmigan. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicolnet TV. Kasurog kang Bicolano worldwide. This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hard Rocks Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotavio Street Corner P. Zamora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. The views and opinions expressed by the host in this video do not necessarily reflect those of the official policy or position of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guest do not reflect those of the host, the show, the management, and the station. Serbisyo Riparo Pinagsaro-sarong programa Serbisyo Asin Riparo, ang programang magtataon ng serbisyo publiko sa lambang Bicolano, mariparo kan mga gibong salto sa gobyerno man o maging sa pribado. Serbisyo Asin Riparo, serbisyong totoo, asin riparong balansyado. Pag-iriba ang numero 1 sa serbisyo Asin Riparo, Mr. Hulbutana Manny Moxeya sa serbisyo Asin Riparo. Tignisa na sa Bicolnet TV. Kasurong kan Bicolano worldwide. Si Mr. Hulbutana Manny Moxeya sa Bicolnet TV. Si Manny Moxeya sa programa Serbisyo sa Asin Riparo sa Bicolnet TV. Serbisyo Asin Riparo, kaibahan si Manny Moxeya, Mr. Hulbutana sa Bicolnet TV. Hindi man ako gwapo, hindi man ako gwapo, ang
Serbisyo Asin Reparo. Oh! Mga tugang, mga kabayan, Diyos marhay na pagkaaga Bicolandia, maray na aga probinsya ni Nalbay, syudad ni Tabaco, Legazpi and Ligawa. Saan man sulok po kayo ng mundo, Luzon, Visayas, Mindanao, world. Good morning! Magandang umaga po. Ma'am Riz Buhay, Art Blanquisco Jr., kay Ma'am Tuason, sa mga atab na nakatutok sa tuyang ngunyan, Ohayo gozaimasu dyan sa bansang Japan. Assalamualaikum sa mga tugang nyatong Muslim. Buenos dias mga amigos e amigas. Mga tugang, mga kabayan, digdi na po kita sa programa Serbisyo Asin Reparo. Munyang pong aldaw kita nin Biyernes, Friday. 4 na kita ha, 4 na po kita ngunyan kang bulan na Oktubre, taon 2024. So pangapat na daw naman tabi ngunyan sa pagfile kang sertipiko di kandidatura para po duman sa mga aspirante para po sa midterm election. Oy, mga tugang sabayan po nindoan sa indong lingkod, 2 oras po kita 7 to 9. Mag-orerestoryahan naman lamang kita kan mga ganap, mga pangyayari po dyan sa luwas. Siyempre mga tugang sa mga nangyari, mga mangyayari, asin mga mangyayari pa sana. Pagurulayan ta sa mga ganap, lalo na kasudma, no? Una mo kung may ano na sa probinsya kang Albay. Oy, mga tugang, daman po sa may mga kumpleanyo ngunyan. Petsa 4 tabi kang Oktubre. Maligayang happy birthday. Happy na birthday pa. Siyempre mga tugang duman man po sa may mga okasyon. Ano man pong klaseng okasyon yan. Uy, gari piyesta ngunyan dyan sa barangay Bariw kang Malinaw. And piyesta man dyan sa barangay Bungabong kang syudad nin Tabaco. Kumusta? Uy, kumusta sa sakuyang idol si City Councilor Jorlan Buello? Kumusta tabi, sir? Nag-file ka na kang COC mo? Ako bagay, nirinutan ko na tarabo pa magparain. Nalalangkag na so election officer duman sa Malinaw. Ay, pabaga ngaya sir kinagpapain. Irinutan ko bagan eh. Nalalangkag na so election officer. Dahil pa ngaya kinagpapain. Kaiton ko bagan eh. Aha, dahil nang ganito paglingawan na sa kuyang perming togon. Iringatan tatabihan sa tuya mga sadirita. Wara man po kay ibang maingat kan sadirita kundi kita man sana.
Sir Henry Capino, good morning. Siyempre mga tugang, daman po sa may mga kamunduan ng samuya pong pagkikidumamay, sa may mga kasakitan, parahay na tabi kamuha, magsarig lang po kita sa satuyang kagurangnan. Ta siya man sa natabi ang nakakaaram kaya niyo. Thank you Lord. Salamat Lord. Salamat Lord sa panibago na naman na aldaw na itinaumos sa lambang saro sa samuya ngunyan. I-guide mo po kami Lord kan samuyang mga gigibuhon na. Tangani po day kami magkasala sa samuyang kapwa sinmagi po sa saimo. Bala ka na Lord ha. Thank you Lord. Salamat Lord. Mga tugang, check-in po muna sa indong lingkod. Ako tabi si Manny Moxea. Si Mr. Hulbutana tabi ni. Ang sa indo pong servidor Rasin Tagariparo. Ma'am Mitch Apiman. Kay Sir Henry Capino, good morning. Kapit siya nung bida siya mapain. Malaga. Mga tugang, live na live po kita sa BicolNet TV, kasurog kang mga Bicolano worldwide. Sa pangaran po yan kan samuyang station manager si Maestro Nila Tuon. Kasabay tabi dyan ang bilog na tropa. Mga tugang, mga kabayan, kami po sa Rabay minapaabot nin maugmang pataratara sa lambang miyembros kang pamilya. Sana po nasa maray sa nakamong kamurugtakan. Ano man po ang sa indong mga pinagigibo sa mga oras pong ini. Mga tugang, mga kabayanan, gusto misa na po, permisa na po kitang happy, enjoy, relax. And siyempre tabi mga tugang, bawal tabi ang kinit. Asin bawal tabi ang ma-stress sa mga panahon pong ini. Good morning tabi Ma'am Nilia Marcaida. Kay Sir Idol Delpin Astillero. Kay Boss Ato Kabigaw. Sa mga atab na nakantabay sa tuya, pakishare na lang sa tuyang programa. Nganing mahiling maninda. Mahiling man lamang kang iba. Kumusta tabi Idol Sir Delpin Astillero? Kumusta tabi? Kumusta tabi ka mo? Nakapag-file na ka mo kan sa indong COC? Kasudma, dakol so nag-file indasan na ngunya na Biyernes, ta bata pitsa 4 baga. Gari kulang ngunya nan ma-file. Sa probinsya po kang Albay mga tugang. Tulo na tabi ang opisyal na nakapag-file kang sa indang COC para gobernador. Diyan po sa probinsya kang Albay. Sir Noli Camba. Kay Bers Bued Liander, good morning. Maria Elena Yamamoto Madamaylin, Ohio gozaimasu. So, digdi sa tulong nag-file para gobernador sa Albay. Sisay digdi sa tulong ini ang napaboran. Kanta na pag-iristoryan ang tabi sa Delpin Astillero. Tasabi kang barkada ko, garing ngayang ngunyan maurag ang laban sa probinsya kang Albay. Ang nagralaban ngunyan puros mga maurag. Bako ngaya so nababakal. Ngatakan mga inot na panahon naglalaban sa probinsya kang Albay so nababakal. Babakal baga ngaya so kandidatura. Kaya ngaya pirming gana. Ngunyan niya garing ngaya day kayang bakalon ta puros ngay maurag. Sisay tabi ang napaboran sa tulong ini. Baka madagdagan patapit sa 8 pa. Ditulo na tabi ang magralaban-laban sa pagkagobernador.
Digdi po sa probinsya kang Albay. Yo, ang nainot bagang mag-file si Congressman Joey Sarti Salceda sa paagi po ni Attorney Jong Bunape. Deng sa nang ribok-ribok ta mala si Attorney Jong Bunape ang nag-file. Kasuod pagkaaga nag-file na po sa grupo ni dating Gobernador Noel Rosal. Nagkulay blue so Comelec dyan sa luwas kang Comelec. Kasudma pagkahapon naman nagfile man sa grupo ni Governor Grex Lagman, naging green man. Naging green man sa luwas kang Comelec. Dito lo na ha, Salceda, Rosal, Lagman. Diyan sa tulungan Sir Idol Delpin Astillero, sisay ang napaboran dyan na maray. Sige daw. Duwang bagay lang po ang pwedeng maadalan sa politics. Either mag-utik or magpalitik. Sabi ni Sir Henry Capino. Yo, mananggada di. Bata daw tabi, ngata daw yan tabi Sir Henry. Tapag nakatukaw ka na baga tabi Ma'am Nilia Marcaida dyan sa halimbawa nakatana ka na nakatukaw ka na garihabo mo ng humali. Adi. Garihabo mo ng humali. Nakatana na ngaya ko nga tatamagali ka pa. No. Ilingan nindo. Duman nga ni sa Metro Manila baga adi. Ang dati bagang mayor duman si Isko Moreno. Kang magkandidato si Isko Moreno bilang presidente, ang napaboran so vice mayor niya. Yun naging mayor ngunyan. Ngunyan, tabi Sir Javier, gari mabalik mga tugang si Yorme Isko Moreno. Gari ang kalaban niyo so dati niyang vice mayor na ngunyan yung alkalde kang Manila. Gari bako nang magayon ang relasyon kando. Kata na ngayang nakatana na ako, maghali ako digdi. Lumaban ka ngaya. Nem. No. Ano daw ang yaon dyan, adi? Musang Siren, good morning. Ano daw ang maurag dyan sa pag naging politiko, kapag naging apod Kenny, pag naging politiko ka tapos nabalo mo ng makatukaw, garyabo mo na talagang umali, adi. Matindi. Pag-aristoryahan tayan tabi tad mga tugang. Sumag-agom na Rosal nag-file naman. Si Attorney Grex Lagman, iyo naman. O ni tabi sa siyudad kan Tabaco, may kainot-inuti man na nag-file para alkalde kan siyudad nin Tabaco, mga tugang saro pong pedicab driver. Nagfile po kan sa iyang COC para alkalde kan Tabaco. Taso dyan man baga sa Legazpi ngani, ang inot na nagfile kiyang COC para alkalde sarong 61 anyos. Sa Tabaco igwaman para padyak. And mga tugang sabi kan Comelec, piglinaw po kan Comelec tabi Sir Delpin Astillero, na bako da tabi basihan ang pagiging pobre kang sarong makandidato para tabi matukoy iniong nuisance candidate. Piglinaw iyang kang Comelec na bako da tabi basihan ang pagiging sarong pobre kan sarong kandidato
aspirante para aspirante, para po maikonsiderar ining nuisance candidate. Kaya pwede, diretso po yan. Diretso po yan kan sarong lambang tao, na ipahayag mo ang sa imong karapatan. Kaya nga ang trabaho kang COMELEC, ministerial. Ibig sabihin, tanggapon mo sana kung ano man ang mga nagpapail dyan, maski sisay pa man iyan, basta kumpleto tabi Sir Jude Nicolas Sura. Limbawa, dapat may kuda ka baga dyan sa COC mo. Kaya lang sa COC ko, dahil kudak pala. Nangyari kito, Sir Jude. Tatanggapon sana kang COMELEC. Ministerial man sana sa indang trabaho tabi ABC President Cup Art Abila. Kaya ministerial, maski may mga problema ka basta kumpleto ang sa imong COC, tatanggapon niyan kang opisina kan COMELEC. Kunyan kung may mga problema ay bahala ka nanduman sa taas. Kaya ini maski ning mga parapadyak, okay ni. Gusto mo mag-alkalde ka. Bako? Kaya bako databi basihan, sabi kang COMELEC, ang sarong pobre. Para po may consider rin na nuisance candidate. Ay, bata pobre kita. Paano kaya na Sir Will. Sir Willie Binancio Salazar, good morning. Ikatabi Sir Willie, nakapag-file ka na kansay mong COC. Pa-shoutout na tabi sa mga taga-Gapo, Daraga, Albay. Happy Fiesta po sa Indogabo. Dakulan may piyesta ngunyan. Dakulan may piyesta. Sir Jude Nicolas Sura, good morning. Good morning mandatabi sa mga paraantabay mo, sabi ni Sir Jude na Nicolas Sura. Happy 19th anniversary po sa batch sa Makusug. Makusug 2005. Happy 19th anniversary tabi Zendo. Aliyan kay sa kuyang idol na si Sir Jude Nicolas Sura. Sige, good morning man tabi sa imo. Ingat ka tabi permi dyan. Di ngunyan na biyernes, si Sayda tabi ang mapail ngunyan kan COC. Takasunma dakol suganap. And may sabi, may mga nakuha kong informasyon na sa aga, may mga mapail pa sa aga. And petsa size ang medyo dakol-dakol, ta swerte da sarado kaya ang size. May naaraman man ako sa Lunes. Sigurado ngaya mas dakol ang mapile pag-abot tabi mga tugang sa last day kang pag-file kang COC. Pag day ka nakapag-file kang COC mo sa Martes, duman ka na sa sunod na eleksyon. Bako mag-file ka duman sa ombudsman. Duman ka sa ombudsman mag-file. Kaning maurag. Sa Manila ako mapile. O digdi kaya sa COMELEC daipig ako i-file ko na kuta sala manda dapat na sa ombudsman. Ayun na yan. Pag dahi ka makapag-file ngunyan sa COMELEC, duman ka sa ombudsman. Nganing may masuspindi naman. Pag nakapile ka sa ombudsman, amog-amog ka na, siram ka na, Sir Willie. Ang apot, gura, no? Gura, no, tabi ang pag-file sa ombudsman. Sir Ryan Linaresas, good morning. Diyan po sa Regional Training Center kang Philippine National Police. Mabuhay po kamo. Sige tabi, mga tugang alas 7:27 na.
ang satuyang Philippine Standard Time. Pasalamatan ta na muna tabi mga tugang mga kabayan ng satuyang mga katuwang sa programa. Serbisyo Asin Ripa. Salamatonon po sa MBY Dormitory na makukuhayan dyan sa Rawis, Legazpi City. Open for transient po sinda. Hanapon lang nindo si Honorable Bridge Laudit, ang manager po kang MBY Dormitory. Madali sa natabi yan makuha along National Road sa pagitan niyan kang UST and Mariners. Dyan yan sa Rawis, Legazpi City. Kaya sa mga naghahanap tabi ki dorm, boarding house, dyan na po kamo sa MBY Dormitory ha. Safe na safe po kamo dyan. Kay Madam Aylin, salamat. Ingat tabi permi. Sharing man mga tugang ang programang inidaraman po sa tuya ni Vice Governor Ate Glenda Ong Bonggao kang probinsya ni Nalbay. Kasabay taman dyan sa tuyang tunay na amigo kagawad ta sa pag-asenso, City Councilor Rener Burse, ang syudad ng Tabaco. Municipal Councilor Irene Morales Pahot, Mayor Shi Capos Bilo, si ABC President Cap Art Abila kang Malinaw Albay. And katuwang taman dyan tabi ang Capos Bilo Lotto Outlet na makukuha yan dyan sa Barangay Tinapi, Poblasyon Malinaw Albay. Diyan tabi ka mo magtaya sa loto ha. Bako tabi sa waiting. No. May chance lamang kita maging milyonaryo. O si Kasitas. Good morning. Pa-shoutout na tabi sa mga taga Las Piñas. Yaon ako ngunya. Yugod mo. Nasa Las Piñas ka. Grabe ang rabas mo. Ano ka dyan sa Las Piñas? Ano may derby dyan? Ingat! Mga tugang mga kabayan, yan po ang satuyang mga katuwang sa programa. Maraming salamat po! Serbisyo Asin Ripa. Kaibahan si Manny Moxey Alas 7:30 na! sa Bicol Net TV. Sige ha, kumusta unta daw muna si Bagyong Julian? Kumusta na si Bagyong Julian? Aramon tamo na tabian magiging kamugtakan kan sa tuyang panahon ha. Bata may mga piyestahan ngunyan. So, aramon tamunan magiging kamugtakan kang panahon ngunyan asin sa mga masunod na aldaw. Yaw na po ang Pag-asa. Pag-asa, good morning tabi, Pag-asa. Magandang umaga, ako po si Benison Estareja. Meron muli tayong update regarding sa ating panahon, plus update na rin po dito kay Tropical Depression Julian as of 5 in the morning, araw ng Biyernes. Patuloy po na humihina itong si Bagyong Julian and nakapasok na nga po muli ito ng ating Philippine Area of Responsibility kahapon at eventually po naglandfall dito sa may southern Taiwan. And as of 4 in the morning kanina ay huli itong namataan 240 kilometers north-northwest of Itbayat, Batanes. Taglay na lamang ang hangin na 45 kilometers per hour malapit sa sentro at may gustiness hanggang 75 kilometers per hour. Sa ngayon ay almost stationary po ito, halos hindi gumagalaw sa kanyang kinalalagyan in the last 6 hours. At base naman sa ating latest satellite animation, meron pa rin tayong mga kumpul ng ulap na minomonitor po sa loob and paligid ng Philippine Area of Responsibility. Base po sa pinakakontract na Pag-asa, inaasahang mas hihina pa itong si Tropical Depression Julian na maaaring pagsapit po mamayang tanghali ay maging low pressure area na lamang and after 24 hours ay posibleng malusaw na ito habang nasa may southern portion of Taiwan. Attributed yung paghihina nito dun sa rugged terrain or bulubundukin na lugar dito sa may southern portion of Taiwan at yung paglamig ng hangin dito sa may area ng southern Taiwan at paglamig na rin po ng karagatan sa paligid ng bagyo.
Samantala, yung ating mga cloud clusters na tinutukoy is the Intertropical Convergence Zone or ITCZ. Ito po yung linya kung saan nagtatagpo ang hangin from the northern and southern hemispheres. Kapag nagkakaroon ng mga convergence ng hangin, asahan po yung mga kaulapan at mga pag-ulan na minsan ay malalakas pero hindi naman po ito tuloy-tuloy. Asahan ng ITCZ sa mga susunod pa na araw sa ating bansa. By today po, mataas ang tsansa ng mga pag-ulan sa Bicol Region dahil sa ITCZ. May mga lugar sa Camarines Provinces and Catanduanes na magiging maaraw naman po pagsapit ng umaga, pero pagsapit ng tanghali hanggang sa gabi, malaking bahagi ng Bicol Region na magkakaroon ng mga paulan. Minsan malalakas po ito kaya mag-ingat sa banta ng baha at pagguho ng lupa. Sa natitirang bahagi po ng Luzon, particularly sa northern and central Luzon, mag-i-improve na po yung weather dahil dun sa paglayo at paghina nitong si Bagyong Julian at meron na lamang mga isolated thunderstorms. Habang sa Metro Manila at natitirang bahagi ng Southern Luzon, bahagyang maulap hanggang maulap ang kalangitan na sinasamahan din po ng mga pag-ulan, lalo na sa may Quezon Province, bahagyang epekto na rin ng ITCZ at mga localized thunderstorms pa over the rest of Calabarzon, Metro Manila, and Mimaropa. Sa Metro Manila, possible pa rin po ang mainit na tanghali hanggang 34 degrees Celsius at umiinit na rin sa may areas ng Cagayan Valley and Central Luzon, possible yung hanggang 33 degrees Celsius na maximum temperature. Sa ating mga kababayan po sa Palawan, sa umaga, bahagyang maulap hanggang maulap ang kalangitan, pero nagiging makulimlim na po ang panahon pagsapit ng hapon hanggang gabi, bahagyang epekto na rin ng Intertropical Convergence Zone. At ang ITCZ umiiral na po simula pa kagabi sa malaking bahagi po ng Visayas. May pamisa-misa malalakas na ulan, lalo na po sa may eastern and southern portions, particularly Samar, Leyte, andito rin po sa may Bohol and Siquijor. Kaya mag-ingat po sa banta ng baha at landslides. Temperature natin sa may Metro Cebu mula 25 hanggang 31 degrees Celsius. Sa ating mga kababayan po sa Mindanao, pinaka-apektado ng ITCZ ang Zamboanga Peninsula at mayroon ding mataas na tsansa ng ulan dito sa may areas po malapit sa Visayas, kagaya na lamang ng Dinagat Islands and Surigao del Norte as well as Camiguin. Yung mga pag-ulan po, light to moderate with at times heavy rains, kahit mag-ingat din sa banta ng baha at landslides at lagi magantabay sa ating mga thunderstorm advisories, rainfall advisories, and heavy rainfall warnings. For the rest of Mindanao, bahagyang maulap hanggang maulap pa ang kalangitan sa umaga, pero pagsapit ng tanghali hanggang sa gabi, mataas ang tsansa na magkakaroon din po ng mga paulan. So make sure po na malaking bahagi ng Visayas and Mindanao, magdala ng payo kung lalabas po ng bahay. Temperature natin sa Zamboanga City and Davao City hanggang 32 degrees Celsius. Sa ngayon na po, wala na tayong gale warning o yung pagtaas sa mga pag-alon dahil doon sa paghihina nga nitong si Bagyong Julian. Subalit asahan pa rin po yung 2 hanggang 3 metrong taas ng mga alon dito po sa baybayin sa may Northern Luzon. Kabilang na dyan ang Batanes, Babuyan Islands, Ilocos Region, down to Zambales and Bataan. For the rest of our country, asahan naman yung nasa kalahating metro na taas sa mga pag-alon, pero kapag meron tayong mga thunderstorms at mga malalakas na pag-ulan, possible na tumaas pa sa higit 2 metro yung ating mga pag-alon panandalian. And for our weather forecast, sa susunod pa na 3 araw o hanggang early next week, magpapatuloy po yung epekto ng Intertropical Convergence Zone at maring maapektuhan na itong malaking bahagi ng Mindanao, malaking bahagi pa rin ng Visayas, Calabarzon, Bicol Region hanggang dito sa Mimaropa, and lalawigan po ng Aurora. So asahan din po yung mga pag-ulan, bagamat hindi naman ito tuloy-tuloy, minsan po malalakas, kahit mag-ingat pa rin po sa mga flash floods or landslides. Ang Metro Manila, natitirang bahagi ng Luzon, itong northern and central portions, mga isolated thunderstorms lamang po yung mararanasan, habang hindi pa rin natin inaalis yung tsansa na may mga mabubuong kumpol ng ulap at mga shallow circulations sa silangan po ng ating bansa na nakapaloob dun sa Intertropical Convergence Zone. So lagi po tayong mag-aantabay. Sunrise natin is 5:46 in the morning, sunset 5:43 ng hapon. Yan muna ang latest mula dito sa Weather Forecasting Center ng Pag-asa. Ako muli si Benison Estareha na nagsasabing sa anumang panahon, Pag-asa ang magandang solusyon. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo, kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Sa pagpaturog mo, asin sa pagmamahal. Salamat tabi Pag-asa. Ayan tabi mga tugang mga kabayan ang magiging kamugtakan kan sa tuyang panahon.
So, digida sa may parting Bicol area, apektado kita kang intertropical convergence zone. Kaya may mga paguran-uran minsan. Ingat man po giraray kita. Permisa na kita tabi Sir Noli Camba, Mampe Bulata, Boring Kantada. Permisa na kita magdaraki panangga sa uran. Nganing makaiwas kita sa ano man nagkamatian. Bata di pisilon ngunya na di. Bata day na pating bulong ngunyan sa mga center. Wala nang bulong sa mga opisina di gobyerno. Ubos na sa budget. Naman kitang makuha ang libreng bulong. Saka na naman kita makadangog kang may mga libreng bulong pag makarampanya na. Yan ta naman ang madadangog na sisiguraduhon mi ngaya sa indo na pag nagdyan ka mo sa mga center, yan sa mga RHU, CSU, bako resita ang makukuha nindo kundi may bulong. Balik ta. Ngunya nang nakukuha ka nagpapasiriring sa center. Resita. Kaya pag nakakuha ng resita, maduman sa DSWD, dodurumanon sa mga municipal councilor, dodumanon sa mayor, sa vice mayor, mang susulusit. Inay. No. Alas 7:39 na tabi mga tugang mga kabayan ng Satuyang Philippine Standard Time. Break mo na kita ha sa pagbabalik tatabi mga tugang. Susumadahon ta sa mga ganap kasudma. Lalong-lalo na dyan sa provincial office kang Comelec. Digdi po sa probinsya kang Albay. Sa pagbabalik po yan kang programa, mabalik kita commercial tabi po na. Tudikan Albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa satok. Salamat Kong Joey sa pagpadaba. Kong Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtataba. Joey! Si Kong Joey Salceda. Noel Rosal sana, wala na mainiba. Noel Rosal sana, pagbangon kan albay, sabayan ta. Hey! Sa tuntang albay, progreso ang dara. Tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas balat sa pagtabang maasahan ta. Pagpuswag kan albay, tabangan ta. Hey! Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal sana, pagbangon kan albay, sabayan ta. Are you looking for LTO renewal assistance? Come to RJB Insurance Services. We offer CTPL insurance for motorcycle, tricycle, private car, jeep, truck. We also offer comprehensive insurance, life insurance, fire insurance, bonds, travel insurance, marine insurance, and personal accident insurance. RJB Insurance Services is located at 2nd floor, Angshang Building, Magallanes Street, Orosite, Legazpi City. Ligao Office
EAS3 Building, Maharlika Highway, Barangay Santa Cruz, Ligao City. For more information, contact 0951-6692-219 or 0917-1638874. RJP Insurance Services is owned and managed by Kuya Rich Bernal. RJB Insurance Services. Servisyong sigurado, siguradong protektado. This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hardrax Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotavio Street Corner Pisa Mora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. Moksea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo, kaibahan si Manny Moksea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo. Balik na tabi kita mga tugang mga kabayan, 43 minutos. Lipas na po ang 7 o'clock in the morning Philippine Standard Time. Ang oras pong yan. Dara po sa tuya kang MBY Dormitory na makukuha yan dyan sa Rawis, Legazpi City. Open for transient po sinda. Madali yung sanayan makuano along National Road sa pagitan niyan kang UST and Mariners. Diyan niyan sa Rawis, Legazpi City. Kaya sa mga naghahanap tabi kidorm, boarding house, dyan na tabi kita sa MBY Dormitory ha. Safe na safe po kamo dyan. Ang oras na yan, asin ang programa ng inidaraman po sa tuya ni Vice Governor Ate Glenda Ong Bungao, kang probinsya ni Nalbay. City Councilor Riner Bursek, ang syudad din Tabaco. Cons Irene Morales Pahot. Mayor Shi Capos Bilo. Si ABC President Cap Art Abila kang Malinaw Albay. Thank you! O yan tabi mga tugang, ang mga katuwang ta. Balik po ang sa indong lingkod. Ako tabi si Manny Moksea, si Mr. Hulbutana. Ngunyan pong aldaw kita ni Biyernes, Friday na tabi kita ngunyan Ma'am Lingling. Kumusta tabi? Muya mo tabing tahong. Napiga gata laag po lalada. Sampulo sirap sa nangaya ka. Kung abo mo po ki karne, mas masiram tahong. Yeah. Basta labas ang tahong pertiho. Yeah. Lalo na sumay sabaw-sabaw na tahong. Doro-diretso na po kita. Serbisyo Asin Reparo, kaibahan si Manny Moksea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Sige tabi mga tugang, 45 minutos na lipas tabi ang 7 o'clock in the morning. Ano, tabi Jan Competente, good morning sa imo. Day ka mamista, piyesta ngunyan dyan sa Barangay Bariw, dyan sa Barangay Bungabung, kang syudad nin Tabaco. Sabi ni Ma'am Gina Malaginyo, dahil manda siya ki madagusan dyan sa Bariw. May teknik tabi dyan na dyan kompetente nganing makalaog katabi Ma'am Lingling dyan sa Pilar Sorsogon. Good morning tabi sa mga taga Pilar Sorsogon. Ade, may teknik dyan kung day ka ngaya ki mapiestahan na harong madagusan. May nagmimisa baga dyan na padi.
Ang pakamisa kang padi, dakol ang mga nag-iirimbitar ka yan. Bata nag-iirimbitar ka, so mga maurag man talagang harong. So dakol ang handa. Ang gibuhon mo tabi, Ma'am Gina, mag-iba-iba ka sa nadamang kipadi. Ngaya, inimbitaran si Padre. Sumunod-sunod ka mang kipadi. Maski day kamidbid ni Padre. Sumunod ka sa nakipadi, tama taraman ka, kaiba ka ni Padi. Diyo, pag minagos na sa harong, pag pinatukaw si Padi, tukaw ka ba? Pag pinakakano si Padi, sumabay ka naman. Siguradong maurag kaya nan mapipistahan mo. Pero dahil ka sana magpamali siyang bako ka kairiba ni Padi, may mga kairiba siyempre ang Padi, may sakristan, igwaso, para koleksyon kang kolektor kang sutiglilibot baga. Umiba ka sa nadamang kipadi. Ta siguradong masiram ang mga ihanda sa imo. Iba baga pagpadi ka baga tabi Sir Jan. Ako kay to gustong ko man maging padi. Tayli nga. Pagpadi ka mga darakulang prutas, mga masisiram na prutas, mga masiram na mga pagkaon, para ngayayan kay Pader. Harag baga ka ng pigsasabi ta, lalong-lalo na sa mga religyoso. Ay, di ngaya ka mo mag-intra mo na kayan, taki Pader ngayayan. Ay, good morning palan kay Father Migs. Kay Father Mix Bermilio, nagilingan kami duman sa birthday ni Manay Joan Pasis Science dyan sa Tiwi. Sabi ni, gari ako si Father Mix ini, iuman ang God. Good morning tabi sa mo Father Mix. Sabi sa ko ni Father Mix, gari nga pigdadabal mo na naman niya ako. October 11 and 12, digdi po sa Muya, sa Pilar, wala lamang po kaunan. May piyesta man sa Indo dyan sa Pilar. 11 and 12. Day balik. Basta may tahong. Pait kita dyan. Maurag sa tahong. Pag idarang sa nabagatabi, Sir Jan, may baga ka. Ipatong mo sa naduman sa tahong. Pag bumino ka ng tahong, pahiton mo tulos. No. Kaya, yan ang mga teknik, sumabay ka mo sa, sumabay tabi ka mo sa padi, pag may mga pistahan. Ihandan iyan ki mga pandiurag. Day pati pipa dot-dot nga. Day nga kamukan mo na magdot-dot. Takipadi nga yan. So mga darakula bagang prutas. So mga masisiram na mga pagkaon. At kipadri nga yan. Pati nga yan. So mga magagayon nga yung mga babae. Kipadi pa nga yan. Ay, shh. Joke man sa natabi. Padre ha, joke man sa natabi. Joke. Padre, joke man sa natabi. Sabi ni Ma'am Lingling, kung nagpadi ka tabi, wara ka digdi sa live, biyaon ka duman sa kumbinto. Day man. Pag ang padi, kung nagkaklase ka pa yaon sa kumbinto ka, pero pag padi ka na, nasa luwas ka na tabi, Ma'am Lingling. May padi nga ni, nagpapamidbid sa luwas, engineer siya. Ngata daw yan. So padi, na padi siya, nagpapamidbid siya sa luwas, engineer. Pig sa sayumahan niya na padi siya at bako ngaya ko padi engineer ngaya ko. So bako man lugod padi para nagsuro sa Kristan, turo tatao man mga G, turo tatao man magpakomunyon, nagpamidbid na padi.
tunay na padi, ang pamidbid tabi, Ma'am Tuason, pagyaon sa luwas, lalo na pagyaon sa Beer Plaza, ang pamidbid ka, an engineer. Ha? Lalo na pag may mga kajaming na mga babayi. Dahil yan nagpapamidbid na padi. Engineer nga yan. Sixto Pilinya, good morning tabi. Kay Sir Edwin Sistina, good morning man tabi. Yan ang kaibahan. Pero so, torta tao mga G, nagpapakumunyon man, o ang pamidbid kan dyan sa luwas, padi. Alato na ha, 8 minutos tabi bago magalas 8. 8, may signal kita sa luwas. May turnover ceremony kang rescue vehicle dyan sa Bakakay. Kuwanta daw tabi ang linya ni PM Tony. Igwada dyan ki turnover. Kang rescue vehicle. O dyan po sa Bakakay Albay. Kuwanta linya ni PM Tony. Sige. At 3 minutos o kaya 7 minutos na sa natabi bago magalas 8. Nasa linya na si PM Tony. PM Tony, Marinaga sa mo, please come in. Yes, Kabi Sir Mox, good morning. It's just marahing na pagkaaga sa sabi mga parantabay. Live dito dito si ang mahigos na alkalde kan Banwaan kan Bakakay Albay. Magkakaigla dito Sir Mox nila na pagka-morning, nila pagka-daw ng distribution of rescue vehicles. Diyan sa Bakakay. Roger, katuwang tabi Sir Mox si Congressman Joey Sarpe Salceda. Okay. Mga perang bihikulan niya dyan? As of now, tabi Sir Mox, ang beneficiary ang recipient kaya ni nasa 7 barangay. 7 barangay. Maura gano. Siyam. Sorry. Siyam, oo. Sige daw. Mox, madali lang. Kailang pa sa video. Ilag pa ginamay. So, malag ako sa sige video. Daw. Tanganing nga i-video. So, ako kandan. Sige daw, tabi PM. Tanganing mailing kan mga parantabay niya to. Adi. Siyam. Sige sana. Siyam na rescue vehicle ang mapapasiring dyan sa Banwaan kang Bakakay para iyan sa mga barangay. Tabi PM. Correction tabi Sir Mox, 16 palan. 16? Ay, sige, dagdag. 16. 16 na rescue vehicle. Ang ito-turnover ngunyan. Okay. Ito-turnover ngunyan na aldaw. Diyan sa iba-ibang barangay diyan sa Bakakay. Roger, pala. Madali lang Sir Mox. Madali na. Tangaling mas magaling na nailing si New York ng mga parantabay ta. Sige. Kumusta ang tanaman ka na yun si Mayor? Kung nakapag-file naman kan sa iyang COC. Yan na. Nasa video na kita, tabi PM. May naka-live na kita sa video. May audio pa kita. Mayor, good morning tabi, Mayor. Good morning po, sir. Manimok saya po ini tabi, Mayor. Ano ining magayon na bareta po dyan sa mga taga Bakakay? May turnover dangon yan kan mga rescue vehicle. Go ahead po. Yun po, may start po na alas 9 po, turnover po every barangay, yung 16 po na, partial pa lang po yung 16 na nakaabot na libdi, and then distribute, may start alas 9. Dakulang ko pasalamat sa tulong congressman na napigisabi ka mga ibang barangay na yung hirsi man sa nangaya. Pero ngunyan, nablaw na ngunyan, nahiling na ang preba. Magayon ang paghihimati ko ng mga barangay kay Guasidaki mga bihikulo na anytime pwede nang gamiton, so, lalo na emergency. Dakulang ng tulong congressman na ini, lalong-lalo na si Diday ko. Pero pa siya sa nagkukuyag ng mga programang ini, ng mga nakaabot din dito yung Banwaan ng Bakakay. Hindi po mga nakakambo na initial na barangay na yaw na po ang mga bihikulo, ang barangay 1, ang Poblasyon, barangay 2, barangay 4, barangay 8, barangay 9,
Barangay, Atorsen, Bumak Raya, Banaw, Pagdumon, Bariw, Namantaw, Kagray, and Kawayan, Langaton, Namanday, Pungkubungan, Binsa, yan po ang bihikulo na ipinito po sa mga barangay po. Kaya po, sa mga constituent sa Makakay, hilingon na ang mga nagtatulong sa tuya. Salamatan sa sinda. Sa kunday sinda, dahil nakita magkaigat ni bihikulo. Yan po ang tanong ko po sa Indo. Salamat po. Opo, Tabi Mayor, pag sinabi mo Tabi Mayor na partial, igwa pang masunod kayo ni? Igwa po na maabot pa po. Ayun. So, ngunyan, ang yaon dyan sa munisipyo ngunyan na ito turnover, this is size na rescue vehicle. Opo, oo. Ano po ngunyan po, nayaw na po sila sa mga barangay, deliver na, pero may turnover sa kapitan. Very good. So magayon iyan Tabi Mayor, dakulaon na tabang iyan Tabi Mayor dyan sa mga barangay. Iyo po, sakli po. Dakulaon na tabang ini sa mga barangay. Iyo takong mag-igwa ki mga emerhensiya, at least may bihikulo sinda, na gagamiton para kung may emerhensiya, madali magpasiring dyan sa sentro o kaya kung saan man na hospital. Korita po. Tama po. Very good. Sige, Tabi Mayor, dakulang salamat sa tulong congressman na nagtaw kayan dyan sa banwaan mo dyan sa Bakakay. Apo. Aha. Mayor, maiba Tabi kita Mayor, nakapag-file ka na kansay mong COC? Dito po. Baka ko lang sa Saturday. Baka ko na kung makapag-file. Pero Tabi Mayor, so line-up mo kompleto naman? Yun na po, kompleto po. So ibig sabihin na naghahalat na sana ka mo kung anong pet sa kamo mapail kansay nung COC? Ayun po, may mga pungsoy bagay yan, dapat rin. Iyo man ang Tabi Mayor, may arog man kang suiba ko na kauron na nagtutubod sa mga arog kayan. Araw, nagtutubod dito sa mga magulang at pero may nakauron Tabi man ako Mayor na politiko na ang sabi sa kuya ngaya maski ngaya anong aldaw basta ngaya dapat ang importante nga dapat mahigos ka, marayan sa imong serbisyo, tapos dapat nga may imo ka nganing manggana ka. Tama. Iyo ba nang ganda eh. Dapat mahigos ka. Iyo. Sige, di bali. At least, magkimaraot ka na so nagtutubod baga kita sa mga arog kaya. Ayun po, so good luck lang sana Tabi Mayor, unless otherwise Tabi Mayor, may gusto ka pang sabihin sa mga taga Bakakay, go ahead po Mayor. Dito na lang sa yung mga Bakayanos, nahilig na namin yan na ang nasituyang tulong congressman, bagay kita pinabayaan, na yaon din naman situyang yung mga gabos na mga ayudin na lalo-lalo mo, ang dito na klaro, ang bihikulo, nanginitay, magamit, yung mga emergency. Kaya po, agad ko po isundo, ilimundo po, kasi susunod naman sa tuyo. Ganoon po, salamat po sa tuyo magkabagdabit Bakakayan po. Salamat Tabi Mayor sa oras mo and good luck Tabi Mayor sa pag-file ni Lucan sa indong COC. Ano ba? Sige po. Sige, salamat Tabi Mayor. PM? Alright. Maswerte sa Bakakay Roger, digdi sa sa district ang Bakakay, siguro may pinakadakulma na service vehicle na ipinagdaw Tabi. Gari iyo Tabi PM ta sa tabako ngani gari anong pasan o pito. Roger. Ini nga sabi ni diyan sa Bakakay 16 partial pa sana. Uyugon mo yan 16 tulos. Sabi na nga ni Sir Mox talagang kung in kaso gumana giraray si Mayor Edsel Villesa, dakulaon ang mamamatian na pagbabago kan mga taga-Bakakay. Iwa, mapapasana all ka Tabi PM Tony sa Bakakay.
Roger to dato. Sabi to na nga ni Sir Mox, kung babalikan ta, kapag tukaw ni Mayor Baga bilang alkalde din, halos nangangapa siya. Doon sa tabi, Sir Mox, na sala ng dinulukan, na mga tao, mga instrumento, tangani na makatabang sa pagbangon ng Banwaan ng Makakay. Yan ang maurag. Yan ang maurag. Nagtatrabaho. Sir Mox, Go ahead. may naglulukan ng istorya na maatras na si Mayor. Ano ito? May nagluluwasan ng istorya tabi digdi Sir Mox. Na? Maatras na ang alkalde, Ming. Ay, maurag ka. Ang sabi ni Mayor tabi dyan, Sir Mox, nung ka siya tabi, Sir Mox, na maatras, sabi nga, Mayor, kan mga panahon nga ni Ngayon Sulo ako naglaban ako, ngunyan pa ngayon na mga pagkiriba. Arog managadang kanta BPM, may naparuluwas na arog ka. Pero laban girari si Mayor. May maray man baga super performance dito yun sa nangani pang panahon. Then sabi nga ng nakagingal daw, kung halimbawa ngayon na dahil akong maginibo, o dahil akong maginibuhan sa liwat na so, sa sunod na eleksyon, dahil ako magalaga. Siya na mismo ang maalis. Okay. Sige, kaya mong palang tig-issue siya na arog kayo na maatras na. Roger. Ito pala, maatras kidit, pero mabuilo. Roger, so that. Nagpapalag dito, Ras. Okay. Kaya si hindi pa nagpa-file, baka ang pag-una sa laban, dahil na ngayon mabalagan na yun. Dahil pa man, pichocho pala. Ito rin doon pichocho. Roger, so that. Kaya yan, mas aabangan pa kan mga taga-Banwaan ng Makakay ang pag-file, and so iba pang mga magagayo na programa na dara ni Mayor Edsel Villesa digdi sa Banwaan ng Makakay. Sige. So yan dami Sir Mox, sa mga dugang pang impormasyon, hali digdi sa kuyang lokasyon, patrol numero 2, Tony Kiliste, Kasulog Bicolano, worldwide. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Okay, sige tabi mga tugang, alas 8:04 na. Ano nangyari kayo ni? Yan mga tugang, si Mayor Edsel Villesa kang Bakakay, kasabay niya to si PM Tony. Cheryl Capil, good morning. Maurag sa Bakakay. 16 na patrol vehicle, rescue vehicle, ang pig-turnover na sa mga buro barangay dyan sa Bakakay. Pero ang barangay ang Bakakay, 15 gari adi. Dakol. Kung di man pidan duman sa isla, sa mga isla ta, di man daman kitinampo. So sa tigdi siya na sa... maurag. Sa first district kang Albay, gari Subakakay ang padabaon. Nahiling ko dyan sa Tabako, gari mga 7 pa sa ng barangay ang natawan kaya. Sa Malinaw, gari Inda, o sa Tiwi, o gari daay pa. Sa Malilipot, gari daay pa man. Maswerte yun ang Bakakay, padabaon ka mo ni Kong Joey. Sana all. Mapapasana all sa ibang munisipyo, sana all. Di good luck tabi and congratulations po dyan sa mga taga Bakakay Albay. Serbisyo Asin Reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Alas 8:05 na tabi mga tugang mga kabayan ng sa tuyang Philippine Standard Time. Ma-break mo na kita ha. Sarabay po muna kita sa Horacio Imperata. Pagbalik ta, pag-urulayan ta sa mga ganap kasudma dyan sa Comelec province. Sige, Horacio Imperata muna kita. Horacio Imperata, laban sa mga bagyo at siniba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat, huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Huli kan sa imong pangataman sa pagtao mo, kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin huli kan sa imong kadunungan na nag-aantabay, kan lakaw kam bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo, asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang.
Daimi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan natamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo. Asingunyan namamatean mina ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ka, mamumuto nama. So sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsabling paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. Kong Joey. Tudikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa sato. Salamat Kong Joey sa pagpadaba. Kong Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtataba. Joey! Si Kong Joey Salceda. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kang albay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa tunta kalbay, progreso ang dara, tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas balat sa pagtabang maasahan ta, pagpuswag kang albay, tabangan ta, tabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kang albay, sabayan ta. Are you looking for LTO renewal assistance? Come to RJB Insurance Services. We offer CTPL insurance for motorcycle, tricycle, private car, jeep, truck. We also offer comprehensive insurance, life insurance, fire insurance, bonds, travel insurance, marine insurance, and personal accident insurance. RJB Insurance Services is located at 2nd floor, Angshang Building, Magallanes Street, Orosite, Legazpi City. Ligao Office, EAS 3 Building, Maharlika Highway, Barangay Santa Cruz, Ligao City. For more information, contact 0951-6692-219 or 0917-1638874. RJB Insurance Services is only managed by Kuya Rich Bernal. RJB Insurance Services. Servisyong sigurado, siguradong protektado. Wow! This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano worldwide. This program is brought to you by
the city government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hard Rocks Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotavio Street Corner Pisa Mora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo, kaibahan si Manny Moxea, Mr. sa Bicol Net TV. Balik na tabi kita mga tugang sa programa. Alas 8:13 na. Alas 8:13 na tabi mga tugang sa tuyang Philippines Standard Time. Alas 8:13. Mga tugang, ang oras na yan na sinang programang ini dara po sa tuya kang MBY Dormitory na makukuha dyan sa Rawis, Legazpi City, open for transient po sinda. Madali sana yan makuha along National Road sa pagitan niyan kang UST and Mariners. At dyan niyan sa Rawis, Legazpi City. Kaya sa mga naghanap tabi kidors and boarding house, dyan na po kamo sa MBY Dormitory ha. Safe na safe po kamo dyan. Ang programang ini daraman po sa tuya ni Vice Governor Ate Glenda Ong Bungao, kang probinsya ni Albay, City Councilor Rener Burse, kang syudad nin Tabaco, Cons Irene Morales Pahot, Mayor Shi Capos Bilo, si ABC President Cap Art Abila kang Malinaw Albay. Salamat sa Capos Bilo Lotto Outlet, kay Boss Bob, dyan sa Barangay Poblasyon Malinaw Albay. Mga tugang, mga kabayan, balik po ang sa indong lingkod. Ako tabi si Manny Moxea, si Mr. Hulbutana, ngunyan pong aldaw kita nin Biyernes, Friday. 4 na kita kang bulan na Oktubre taon 2024. Sundo kita mga tugang, mga kabayan. Alas 9. Ngunyan tabing Friday. Pero diretso na po kita. Serbisyo Asin Reparo, kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Okay, sige tabi mga tugang, balik na po kita sa programa alas 8:15 na. Alato na ta mabalik giraray si PM Tony. Nganing duro-diretso na kita. Konta giraray ang linya ni PM Tony dyan sa luwas. Bago kita magduro-diretso, sa mga nakaantabay sa tuya, pakishare na lang kan sa tuyang programa ha. Nganing mahiling mantabi kang iba. Sige, pabalik kong tagiraray si PM Tony. Nganing duro-diretso na kita. Mga ganap kasudma. Tapos mga nag-file. Aramon tayan. Yaw na sa linya si PM Tony. 16 minutos. Lipas po ang 8 o'clock PM. Maray na aga sa imo. Please kaming gararay. Roger, Sir Mox. Good morning. Kasi nga, Diyos naghay na pagkaaga sa tuyo mga palantabay. Sir Mox, duman lang kita, ma-update lang kita, kang nangyaring filing kasuhapon, duman sa Comelec Province Office ng Comelec. Alat ka. Sir Mox, nawala ka? Go ahead. Kung saan ba katabi, Sir Mox, kasuhapon, naging matawo or parehas naghakot ng tawo ang mag-ibong nala daw
Ano, naghakot? Aga ba tabi Sir Mo? Kan mag-file si Governor-elect Noel Rosal yan sa isang kandidatura bilang gobernador. Pero so kay Gob Rosal, gari ba ko manhakot? Mga voluntaryo ba gaso nagdurumaan? Oo, di sala palaan. Ito so nakauron tabaga voluntaryo sinda mala sinda pa nga ni so nagarastos man kang panggasolina ninda. Tuturon talaga. Naging Iyakan mo, rakoton mo. Dari lugod naman siya hantulo so entrada ko rin. Ano may harakot naging matao tabi Sir Mo kasi hapon so bunot kan mga suportadores kang magkainibong nalado duman sa pagpapail tabi Sir Mo kan sa inda po kan sa inda pinagsusuportaran inot nga ni tabi Sir Mo aga alas 8 kang aga kaso hapon kan inot na mag-file inot na magdaragsaan magbulo sa mga suportadores ng Governor-elect Noel Rosal duman nga ni sa Cathedral Compound para duman na itahiling banan sa indang voluntaryong pag-suporta kay Governor Noel Rosal. And nagkaigwa pa lang tabi Sir Mox ning dikit na kambyada takasuhapon baga para sa informasyon sa mga parantabay kasuhapon na nambitan ko na ang madalaga na Vice Gobernador si Harold Imperial. Kasi hapon tabi Sir Mox, officialmente pinag-anunsyar ni Governor-elect Noel Rosal na an sa iyo tabing Vice Governor, iyo tabi si June Alegre. So pag-iribataman sa broadcast. Roger to that. Alagad ka sa hapon, dahil pa ini nakapag-file sa may tigahalat pang dokumento. Dahil pangkuna. Yun na sinaytaan yun na sinaytaan pinaghahalat niya baad mo niya na pagkaldaw sa masunod na mga aldaw ma-file na ini pero kumpirmado ni na kumpirmadong ini na iyo ang magiging vice gobernador ni Governor-elect Noel Rosal. So katandem niya iyo na si Vice Governor June Alegre. Roger to that. Okay, sige. Si Harold, kumusta? Ano si Harold Zaina? Board member. Pero sa linyada manggiraray ni Gob Rosal. Roger, Rayo. Sa linyada manggiraray tabi ni Governor Noel Rosal sa iyang lineup. And Siningab G, kaso hapon, nakapag-file naman ini bilang alkalde kandidat ng Legazpi. And ang nagbabana-bana na, or ako nagbabana-bana, ang running mate kay ni Tabi Sir Mox bilang vice or vice mayor, itabi si Albarizo. Si Albarizo, ayun na yan, na dating city councilor o incumbent city councilor? Dating city councilor bagay ni Tabi Sir Mox, alagad siya day sa makamundong pangyayari baga napahali din na isyanin dito. So mabalik siya, mabalik bilang vice alkalde kan siyudad ning Legazpi. So bilog naman ang linyada ni Mayora G. Rosal. Roger to that. Bilog naman ang linyada niya. And duman sa linyada ni Mayor G. Rosal, halos mga mababalik man si dati man sa mga dati tama na pag-iriba si may dating councilor Jigo Dido. And kadakol pang iba na mga re-electionista or mabalik tabi Sir Mox sa bida politika. So nakapag-file naman sinda kasudma? Si Bariso day pa. Okay. Kaya naman sa ginibong press con, iyon na nga rin pinagkunambitan na iyon na ini ang magiging na running mate ni Mayor G. Rosal. Okay, sige, tamay panahon pa man. Mantan sa ibong kampo, nag-file naman kasuhapon si incumbent Governor Drex Lagman.
nag-file naman ka sugma sa iyang kandidatura bilang gobernador. Aha. And ang magiging running mate tabi ni Sir Mox, si nagbabana-bana under negotiation tabi Sir Mox, si Dante Arandia. Bako nakapag-file na si Dante Arandia, independent? Independent, pero nagkakaigwa ng negosasyon sa magkainibong na lado na ini tabi Sir Mox ang magiging running mate. Kasabi ni Dante Arandia, bukas man ang sa iyang halimbawa pa na waon siya na vice gobernador ni Rex Lagman. Pero kayan din nakiba? Na ano tabi Sir Mox? Na pigbabana-bana pa na posible halimbawa pag uminabo si BM Arandia, si sayang iba pang pyesa na pwede. Iyan tabi Sir Mox, ang mga kaabang-abang kung sito pa na madalagan sa paggabi sa gobernador. Ayun, okay. Abo niya kay Sualabang buhok? Negative man nagpapamasita. Negative pa. O dito nagpapail. Dahil pa, negative pa. Malay mo magbigla na sana ito magpail. Roger, alam mo man ba ito? Iyo. So, iyo pala na nasa negosasyon. Kaya, dahil siya kikairibang para busy ay gobernador kasudma si Atty. Rex. Wala siyang kaiba na mga kandidato sa kaya ito sabi ni B. Marandia, ako ngaya naghahanap sa naman kung ako ngaya ang pilion ni Governor Rex na running mate, fight ngaya ako. Dakol kasudma managad na ng mga naka-green dyan sa luwas kang Comelec, ano? Roger, to that kadakol may mga tagahali sa first district nakabas. Iyo, may bas. Maging sila ugkan Kapitolyo kasuhapon, naging matawo hali sa manlain-lain manabanawaan tabi sa pati sa mga taga-Kapitolyo nagkulay green man. Roger, sabi ko na nga pagkaaga asol na asol, pagkahapon maging green. Iba na daw ngunyan ang mga kulay adi kan mga politiko kato pula, yellow ngunyan iba na ano. Sa iba ka may kulay pink dyan. Yan ang pigalat-halat pa kung may lumuwas pang kulay pink. Baka sa mga masunod na daw man ang gada, di may grupo man na kulay pink. Roger. Yun ang ganyan ng mga kulay. So, kairiba ni Atty. Greg, si Say pa nag-file. Sulo ini, sabi siya mo? Sulo. Kay ibang nag-file ang gobernador. Sulo siya. Gari nag-file naman si Mayor Crisel, kasudma. Takeriba bagadaan sa si Mayor Crisel, nag-file naman. Roger, dahil ko lang na nakasintro kaya ako ng Rex. So para congressman sa first district, si Crisel nag-file naman kasudma. Roger to that. Alat ka, tailingon ta. Wala, nakapag-file na. Negative pa tabi, sir mo kung saan pangalan digdi ni Mayor Crisel ka, yaon digdi ka po ta. So, basta, sa Comelec. So ano kan Comelec, as of kahapon, October 5 din wala pa man na pangalan na nagluluwas digdi na pangalan ni Mayor Crisel kan Tabaco. Iyo, yaw naman sa nakuta kasud bagad yan ta nagsuporta man sa tugang niya. Roger. Dahil pa siya nag-file. Dahil pa, negative pa bagad. Baka may pigsusunod man na so Pongsoy. Roger. Ano kaya, may barkada ko, may pusoy baga ngayang pigsusunod. Pusoy da. Makonsuelo si Renoman tabi PM kan sa rong banggi. Aram mo ngaya ang mga kandidato ngayon nagtuturubod ngayon sa pusoy. Pusoy da. Ano yan? Kung pusoy do, so pusoy uno. Ayan tabi sir Mox, sa mga oras na ini, nahiling ka na sa mga service vehicle na ipapanao digdi sa Banwaan dyan makakay sa mapo na seremonya alas 9 ng pagkada. Ngunyan tabi sir Mox. Sige. So yan ang update kasudma. Roger. Okay, sige. So yan tabi sir Mox, mga dugang pang informasyon ali digdi sa edukasyon patrol numero 2 sa Kinistay Kasarog Bicolano Worldwide. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV.
Salamat. Salamat kay PM Tony sa mga dugang na impormasyon dyan sa luwas. Sabi Ma'am Tuason kang para inom. Nagpapusoy ngaya si Mayor kung anong pizza ngayang maswerte. Nagpapusoy na. Mga pahit na yun. Okay. So, sa tabako, si Sena nag-file sa tabako. Kasudma, primerong nag-file kasudma dyan sa tabako, sa Comelec Tabako, sa pong pedicab driver. Aspirante para alkalde. So, yung pa sininin ka inut-inuti, kasudma na mga alas 2:30 hapon. Habang kasagsagan duman sa probinsya sa Comelec, dyan sa Comelec Tabako, kasudma may nagfile po ki COC, aspirante para alkalde. Taga dyan ini sa barangay Kabangan, kan syudad nin Tabako, si Sir Oliver Cabalquinto. Si Sir Oliver Cabalquinto. Pighapot databi kung ano so nagbusol sa iya para maglansar kang sa iyang kandidatura para alkalde kang syudad nin Tabako. Ang sabi ka ini, banal na espiritu da tatabi, banal na espiritu ang dahilan. Kung nata siya nag-file para alkalde o dyan sa syudad kang Tabako. Yan sabi ta ngani na diretso yan ki lambang saro sa Satuya. So, siya po pinaka-inut-inuting nag-file ki COC o dyan po sa syudad kang Tabako para po sa 2025 midterm election. Nagigibon po sa Mayo sa 2025. So, siguro may pasabong sa iya databi ang banal na espiritu kung nga databi siya nag-file nag-file kan sa iyang COC sa pagkaalkalde diyan sa syudad kang Tabako, Ma'am Lityap. May narumduman man ako kay ito. Kaya ako nag-file para magkandidato tamay pangapudan sa kuya ang satuyang kagurangnan na magserbi, ipadagos ang pagserbi sa paagi po kaining sa kumpig dadalaganan na posisyon. So irespetar tatabi yan. Iyo man po ang sa indang rason. Lambang saro sa tuya, may rason baga. May nagrarason nga ni dyan na ngata ka man niya kandidato, bata ngayon maurag ang tambay, makandidato ka. Maurag ngayon ini kaysa tambay, gari ka man sa nangya tambay, pero may suldo kapag nanggana ka. Yan ang maurag. Nanggana ka, tambay ka, para matambay ka man dyan. Kung manggana ka tabi, Ma'am Lityap, dahil ka man kikigibuhon, magtangad-tangad ka sa nakunsain dyan. Ang importante, pagtumbak ang bulan, pag kinsinas katapusan, may suldo ka. Iyan na, taman nga ta. Makandidato ka. Imbis nga maray magtambay. Nailing mo na ngaya. Maurag nga duman, tatambay ka na ngaya, may suldo ka pa. Kaya lang tabi mga tugang iling anay sa sakripisyo po sa serbisyo sa iyang mga nasasakupan. Sayang po kantig paparasweldo ta sa mga arog kaya natigburuto ta. Tantig si sweldo ninda tabi mga tugang sumanga pigbubuwis ta. Pirak iyan kang taong bayan, pirak tatabi iyan lambang saro sa tuya. Yugon man matugot ka na. So pirak mo, so pigbubuwis mo, pigsusweldo mo duman sa dahi man nakamugta ka na tawo. Na dahi nga na ikipigigibo. Kaya iburuto pa nindo sa mga arog kanta, mariilik nga ni da susaro.
batana. Dahil nga ni kinagiginibo, mari-elect. Yo. O, di sungon yan tabi mga tugang ha. Ang opisyal na nakapag-file sa probinsya, kang Albay, para gobernador, tulo na. Tulo. Ang inot dyan, si Salceda. Yo, Salceda, Pandua, si Rosal, kasud mang aga, and pagkahapon, mga tugang, si Lagman, si Grex Lagman. O di tulo na. Ang magralaban-laban para gobernador kang probinsya ni Nalbay. O, hapotong ko na kamo. O, ngunyan, si Saipo, sa hiling nindo. Ang lamang sa tulong iyan. Tulo pa sana yan, pero dahil pa natatapos ang pagpile kan si Usi, baka madagdagan patabi yan. Sa Martes. Baka madagdagan pa yan. So ngunyan sa tulong ini, bilang kita mga Albayano, si Saitabi digdi sa iling nindo ang lamang. Sabi nga ni kan sa kuyang barkada, maurag ngayon ralaban ngunyan digi sa probinsya kang Albay. Puros ngayon may ibubuga. Ining tulong ini. Puros ngayon ni maurag. Puros ngayon ni maurag. Ang sabi kang barkada ko, kang mga inot ngayon laban sa Albay, so mga minaralaban ngaya, bibarakal, nababayadan ang kandidatura. Kaya ngaya madali unang panggana kan sarong kandidato. Bibarayadan da o kaya ibakal ang kandidatura. May minaatras, may dahil na minahirit, binakal na nga ni so kandidatura. Kaya sabi man kan sarong barkada ko, landslide ngaya. Landslide. So panggana. O kaya ngaya ngunyan, gari ngaya dahil pwede ngunyan na bakalon. Ining tulong kandidatong ini, puros nga ni maurag. Sabi sa Bicol, puros nga ni maurag Bicolano, uragon eh. Ngunyan, maurag ang relabanan ngayon ngunyan na 2025 sa pagkagobernador sa Albay. Mailing tangaya diyang kung sisayan maurag sa tulong ini, pinakamaurag. Wala ngayon ngunyan na pwedeng ngaya ariglon si arog kini. Umatras ka na sa nangaya, huning ngayaw. Tao ko ngayon sa imo, so arog ka ini, so arog ka yan. Buhay ka na ngaya digdi. Umatras ka sana, tanganing buwilo na ako. Day kayan ngunyan. Posibleng day dakaan ngunyan, digi sa probinsya kang Albay. Pero day kita makasabi kayan. Taday patapos ang boxing. Nagpupuon pa sana. Kumbaga sa boxing ni Pacquiao, pigmamatch apa sana ngunyan. Pigmamatch apa sana kung si Saiso magralaban-laban. Haloy pang laban, malay mo may bigla na mag-atras o mag-abante. Dahil tama siguro pa yan. Pero sabi ngunyan kay itong barkada, kumaurag ang ralabanan ngunyan sa probinsya kang Albay. Puros maurag ang magralaban-laban, and nahiling niya databi mga tugang na dahil ngunyan maasir, dahil ngunyan databi maasir, so barakalan, kapalit po kang posisyon. Digisalbay baga may mga nangyari na. May nagpaputok na malaban siya. Katapos-tapos biglang huminuros. Paguros, mga pirang simana, pirang bulan, dahil nga nagpirang bulan, may bago ng service. may bagong kutsi. May bagong kutsi. So bagong kutsi, nabuyong, nabangga. Kinarma tulos. No. Hiling mo na yan. Hiling mo na yan. Naramdaman ko lamang ito. So bagong sasakyan na binakal na katas ng eleksyon, nakabangga tabi Ma'am Tuason. Aram mo kung sa'y nakabangga. Sa puon kang aguho.
Kaya ganyan, ang pahit dangon yan sa probinsya kang Albay, maurag ang labanan kay ning tulong ini, Salceda, Rosal, Lagman. Ayan tulo pa sana ha. Nalatunta pa sa Pitsa 8. Baka may dumagdag pa. Taining ngaya, puros nga ni maurag. Ang sabi kitong barkada ko, baka ngaya, day mag-asir ngunyan so pirak ngaya na pahuroson si arog kay ni, kapalit niya ki, pirak, o kaya posisyon, o kaya kung ano pa, proyekto. Day mo ngayon ni mapait-pait ining tulong ini. Magpaparalpalan ngayon ni Jack. Mag-aaral pog ngayon laban dyan po sa probinsya kang Albay. Serbisyo asin reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Sige, alas 8:37 tabi mga tugang mga kabayanan sa tuyang Philippine Standard Time. May naipit pa kitang commercial adi. Okay, may naipit pa kitang commercial. Sa pagbabalik tatabi mga tugang, sabi kan Comelec, piglinaw kang Comelec databi na bako na basihan. Ang pagiging pobre kan sarong aspirante, para apodon databi ning nuisance candidate. Tama nga may nagfile baga? Manong Rodel, may nagfile. May nagfile sa tabako kasudma para padyak. Tay-tayan pag minuson. Malay mo yung gumana tabi Manong Rodel sa tabako. Dahil pa nga ni nagpapile si Rodel Brutamonte. Tawan ka da ki Harley Davidson. O inda. Okay na sa kuya ang maglakaw-lakaw. Okay na sa kuya magburo bisikleta. Mga Harley Davidson mong iyan. Okay na sa kuya. Tapos so mano mo na makandidato man daa. Baka pag-abot naman ki oras naman kayan Manong Rodel, magparapanamo naman iya. Dahil na lamang siya makatana sa kuya ngonya. Chadel, Chente, good morning tabi sa mo Chadel. Kumusta tabi sa mo? Sige, mabalik pa po kita. Lipas lang po yung importante sa nang pagirumdo. Tudikan Albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa sato. Salamat Kong Joey sa pagpadaba. Kong Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtataba. Joey! Si Kong Joey Salceda. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na mainiba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kang Albay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa tuntang Albay, progreso ang dara, tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas balat sa pagtabang maasahan ta, pagpuswag kang Albay, tabangan ta, tabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kang Albay, sabayan ta.
Are you looking for LTO renewal assistance? Come to RJB Insurance Services. We offer CTPL insurance for motorcycle, tricycle, private car, jeep, truck. We also offer comprehensive insurance, life insurance, fire insurance, bonds, travel insurance, marine insurance, and personal accident insurance. RJB Insurance Services is located at 2nd floor, Angshang Building, Magallanes Street, Orosite, Legazpi City. Ligao Office, EAS 3 Building, Maharlika Highway, Barangay Santa Cruz, Ligao City. For more information, contact 0951-6692-219 or 0917-1638874. RJB Insurance Services is owned and managed by Kuya Rich Bernal. RJB Insurance Services. Servisyong sigurado, siguradong protektado. Wow! This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hard Rocks Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotovio Street Corner P. Zamora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. Moksea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Kampana ng simbahan ay Serbisyo Asin Reparo. Kaibahan si Manny Moksea, Mr. Hulbutan sa Bicol Net TV. At masiglang tumuhin ang ating simbahan. Ang kampana'y tulungan ng gigising upang Balik na po kita mga tugang sa programa 43 minutos. Lipas na po ang 8 o'clock in the morning Philippine Standard Time. Oras pong yan. Atod po sa tuya kang MBY Dormitory na makukuha dyan sa Rawis, Legazpi City, open for transient po sinda. Daringman, ang oras na yan daraman po sa tuya ni Vice Governor Ate Glenda Ong Bongao ng probinsya ni Albay, City Councilor Rener Burse ng siyudad ng Tabaco, Municipal Councilor Irene Morales Pahon, Mayor Shi Capos Bilo, si ABC President Kapart Abila kang Malinaw Albay. Sige po mga tugang, balik na po kita sa programa. Ako man po girarian sa indong lingkod, Manny Moksea po ini, si Mr. Hulbutana. Unyang pong aldaw kita nin Biyernes, apply day. Pet sa 4 na kita kang bulan na Oktubre taon 2024. Pang-apat na aldaw man ngunyan sa pagpile kang mga maaspirar sa midterm election. Yeah. Si kaso na kamo tabaka makalingaw kamo pitsa 9 magpile kamo kisiyo si Rimati kamo. Sige tabi, doro diretso na kita. Serbisyo Asin Reparo. Kaibahan si Manny Moksea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. At waring nagsasabi na tayo'y magsimba, magising at magbangon, tayo'y magsilak. Okay, sige tabi mga tugang, 15 minutos na sana bago tabi mag alas 9. Sabi ni election o kaya ni Commission on Election na Chairman George Erwin Garcia na hindi magiging basihan, ang pagiging mahirap ng isang kandidato sa pagtukoy kung siya ay maaaring maikonsidera bilang nuisance candidate. Ayan ha, malinaw. Karapatan po ni King Lambang Saro sa tuya. Simple man sa nabaga ang qualification para makapagkandidato ka, dapat tunay kang Pilipino. Yan. Tagari nga ni si Mayor
alis go, gari mapail pa kan sa iyang COC. Yo. So, dapat Pilipino ka. Yo. Yan ang number 1 na qualification. Dapat tatao ka magbasa, magsurat. Maski dahil mo naintindihan. Iyo man sana. Dapat nasa tamang edad ka. Bako? Iyo man sana, simple hunon man sana ang qualification para makapagkandidato ka. Dahil man duman sa qualification, pigsasabi na dapat maurag ang tinapusan mo. O kaya mapirakon ka. Dahil man baga duman. Sa qualification, dapat siguradong Pilipino ka. Bako ka Pilipina. Simple yun man sana. Kaya, basta tatao ka ngayon magbasa, magsurat, maski dahil mo naintindihan, pwede ka magkandidato. Kaya karapatan kan lambang saro sa tuya na magkandidato. Yan tabi mga tugang ang paglilinaw kan Comelec. Kaya dahil pag-urulukan so, mga nagpapail baga, may mga nagpapail nga ni. So, narumduman indo kang national election. May mga presidente na arog kayo ni, arog ka. Dahil indo pag-urulukan. Takarapatan niya yan. Arog kan dyan sa tabako nga ni, para padyak ko. Malay mo, gumana baga yan. Sa istorya kang Pilipinas, sa istorya kang Tabaco City, sarong para padyak, naging alkalde. Yogon mo yan. Bakong may record. Daya pag-underestimaton ang saro, ang lambang saro sa satuya. Tamisan kaya, tamili para padyak na ibabao ng pagilingta. May mga para padyak dyan tabi na mga degree holder. Nagpapadyak sa nata. Dahil kiibang malaugan na trabaho. Marangal bagang trabaho ang pagpadyak. Okay, dahil pag underestimaton ang mga kapwata. Mili para padyak, ulo ka nindo. Dahil ka mukha yan. Taba kapag abot ki panahon, iyo palugod so, mas maurag duman sa pigihiling tang mga edukado, pero iba man tabi ang agenda. Bagan makamurumundo ngunya na kung si say pa ngayon lugod sa mga haralangkaw so inadalan, iyo pa ngayon lugod sa mga mahabas. Iyo pa ngayon lugod ang mga mahabas sa gobyerno. Serbisyo asin reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Name. Serbisyo asin reparo. Makantado kita. Pasko naman makorkantado kita. Para po sa inyo. Sa Paskong darating, nais ko'y ikaw pa rin ang aking kapiling. Sa mga araw pang darating, walang ibang hinihiling. Pangarap ko'y ikaw pa rin. Kung ito'y panaginip, ayaw ko nang magising. Pag-ibig ko iyo, kahit na hindi Pasko, ang buhay ko laging laan sa'yo.
sana'y wag nang magbabago ang matamis mong pagtingin. Kahit na hindi Pasko, giliw, ako'y lagi mong mahalin. Pag-ibig ko, iyo, kahit na hindi Pasko, ang buhay ko ito ay laging laan sa'yo. Sa Paskong darating, nais ko'y ikaw pa rin ang aking kapiling, at sa mga araw pang darating, pag-ibig ko iyo, kahit na hindi Pasko, ang buhay ko ito ay laging laan sa'yo. Pag-ibig ko iyo, kahit na hindi Pasko, ang buhay ko ito ay laging laan sa'yo. Sa Paskong darating, yan. Para po sa Indo ka, boss. Karo lamang kita. Serbisyo asin reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Anem. Ay nako. Makulog pa lang sa alunan magkurukan tadi. Bata pigpapraktista na yan, tama karampanyahan na. Serbisyo asin reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Hinuninin sa rungdam-dam sa luba ko, katurugan makukundi si mong boses, iyo pala. Yo! Sa Serbisyo asin reparo. 4 minutos na sa natabi mga tugang mga kabayan bago po mag-alas 9. So, digdita naman po muna para mintras na tatapuson na sa tuyang programa. Ngunyan pong Biyernes, Friday, 4 na kita kang Oktubre taon 2024. Nakasabay ta dyan sa luwas si PM Tony. Kasabay niya to si Mayor Edsel Villesa kang Bagakayalbay. Sa pangaran man ni Maestro nila to ng Samuya pong Station Manager. Sa pangaran po kan mga katuwang ta sa programa, yaon po dyan permi nakasuporta si Madam Maylin kang MBY Dormitory, si Vice Governor Ate Glenda Ong Bunggao, City Councilor Riner Bursican Tabaco, Cons Irene Morales Pahot, Mayor Shi Capos Bilo, si ABC President Cap Art Abila kang Malinaw Albay. Kasabay taman dyan ang Capos Bilo Lotto Outlet dyan sa Barangay Poblasyon Malinaw Albay kay Boss Bob. Thank you.
Sa pangaran po ni Dugabos, mga parantabay, paki-share na lang kan sa tuyang programa, no? Kaning mahiling man po kang iba. Paaram na po muna sa indong lingkod. Ang sa indong servidora sin taga-Riparo. Ako tabi si Manny Moxeya. Si Mr. Hulbutana tabi ni. Sa Lunes naman kita mag-iribanan 7 to 9. Digdi po sa tuyang programa Serbisyo Asin Riparo. Happy weekend po sa Gabos. Iringa tabi kita. Adios amigos. Dumo arigato. Iringat po kita. Bye-bye. Si Manny Moxeya sa programa Serbisyo Asin Riparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Riparo. Kaibahan si Manny Moxeya, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Riparo. Serbisyo Asin Riparo. Orasyo Imperata laban sa mga bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat, hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo, kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin hulikan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kam bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo, asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo, asingunyan namamatean mina ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ka, mamumuto na ama. Sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano World